صدق الله العظيم الذي لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله جل شأنه، Allah ɓaŋiiɗo wi: "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات"، إلى آخر الآية. Allah ceniiɗo wi: "Taa mbi'e on mbaraaɗo haa laawol, haa ɓaŋtugo laawol diina Allah, taa mbi'e ɓen man ɗo, taa mbi'e ɓen mbaraaɓe haa ɓaŋtuki diina Allah, ɓen man amwaatun, ɓe maayɓe." Mufassir men wi: "نزلت", aaya ka, ka jippake no في من قتل ببدر, haa ɓen mbaraaɓe haa konu Badar, من المسلمين, ɓe iwɓe e juulɓe. وكانوا, ɓe laatake 14 رجلا, ɗum worɓe 14. Jeego, ستة من المهاجرين, jeego haa nder maɓɓe wakkere muhajirinko'en. Waato, deerɗiraaɓe, en anndi konu Badar waɗino nder konuuji mawɗi haa Islaama, be konu Uhudu e Ghazwatul Ahzab, ɗum konuuji mawɗi. Kadi ɓe ɗon tuuma Islaama ɗum diina kaɓe, amma naa non woni. To goɗɗo anndi taarih, o lorti o laari Islaama naa ɗum diina haɓre. Bana no woni innde diina man al-Islam ɗo, nonnon man diina man ɗum diina jam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o jooɗi haa Makka ɗo, ɓe torri mo, ɓe torri sahaabo'en maako. Haa o umri ɓe, ɓe fera ɓe koota haa leddi Ethiopia, ɓe feri ɓe kooti haa ton, woɓɓe maɓɓe. Fuu annabiijo haftaaki, o haɓaay be maɓɓe. Sey nde aaya jippi wi: "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ɗo on annabiijo lutti haɓdugo be maɓɓe. Ɗon man ɗo ban wiigo, yimɓe ni ɓe ɓe kaɓata be mum, ɓe mbara ɗum, ɓe torra ɗum ɗo, kamɓe bo jonta ka ɓe nduganaama ɓe kafto. Nden ka haɓre nde Islaama haɓi ɗo nde faddaago on. Konuuji mawɗi arandeeji ɗo, ɗum faddaago on, juulɓe ndoolaama on haa haɓgo man. En ndaara haa Badar woni be Makka, be Badar be Madina, no ɗum waadata. Badar ɓuri ɓadaago be Madina. Nden ka holli en, ɓeya on ummi ngari tawi ɓe haa ɗon. Hannde ɓe ɓilli ɓe haa Makka. Allah dugani ɓe, ɓe ngurto, ɓe fera, ɓe ngarta Madina, nden ɓeya go tokki ɓe. Ngari haa konu Badar go, nden Allah hokkaay yimɓe Makka jaalorgal. Ɓe mbarani ɓe yimɓe 70, ɓe nangi bo ko watta 70. Nden ɗum naawi ɓe masin. Nde ɓe kooti ɗo, ɓe njahi ɓe ndawri, ɓe mbi sey to ɓe mbaatitake. On kadi ɓe ngari haala konu Uhudu bo. Ɓe ngari ɓe kippi annabiijo haa wuro Madina. Nde annabiijo heɓi habar ɓe ɗo ngara ɗo, o mofti sahaabo'en maako. Bana no ɗum wonata ardiiɓe moftata hannde yimɓe saraaki'en mum dawrida. Annabiijo mofti sahaabo'en maako, o wi'ata ɓe, ndaa yimɓe Makka ɗon ngara. E noy dabare? Ɓe holli ndikka ɓe ngurto. Ɓe ngurto ɓe potta be maɓɓe. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam holli ɓe ndikka to ɓe ngurtaaki, ɓe njooɗo haa nder wuro Madina, ngam man rewɓe be ɓikkoy fuu mballitan ɓe haa haɓre. Derke'en ɗon no ɓe njahayno konu Badar. Derke'en ɓe hakkilooji man warday. Ɓen man ɗo ɓe mbi sam sey ɓe ngurto. Sey ɓe ngurto, ɓe ɗon nana mbarjaari jihaadi, waato sey ɓe ngurto. Haa ɗon bo annabiijo nasti saare yahi ɓorni limse haɓre. Nde o ɓorni o wari ɗo, mawɓe sahaabo'en kirriti. Waato annabiijo ɗum welaay ɗum wurtaago ɗo. Bana Abu Bakri en. Sey ɓe mbi'ata annabiijo ɓe njooɗo haa nder wuro man. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam jaabi ɓe wi'ata ɓe, annaboojo ka to ɓorni limse haɓre ka ɓortata, ittataa ɗe, sey to Allah hiiti hakkunde mum be konne'en mum. To annabiijo wurtinaama dow o yiɗa, ɓe mbi ɗo woni sababu arandeejo ko waɗi konu Uhudu, ɓe mbari yimɓe ɗuuɗɓe haa ton juulɓe. Waato ɓe luutani annabiijo. Kala nde yimɓe luutani annabiijo fuu ɓe keɓataa jam. "فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم." En ɗon jannga aaya man. Yimɓe luutooɓe umroore Allah, ko umroore annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe mbaata hakkiilo. Waato fitinaaji ngafoto ɓe, ko bo yangada laatiika nawnaaka. To Allah jarribaay ɓe haa duniya ɗo bo, haa laahira Allah ceniiɗo naadan ɓe yiite. To kadi ɗum man ɗo ko goɗɗo haɓdata pat, ta o luuta Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo wi, nangu juuɗe ma a juula, nangu a juula. Ta nanu haala konngol goɗɗo feere wi ni, goɗɗo man Allah nelay mo haa ma. Ko Annabiijo wi ɗo, to a luuti ɗo, masiibo tawete. Tata goɗɗo jaɓa luutugo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. En ndaara sahaabo'en ɗo, ko ɓe mari haaje ɗo huunde woonde, yaago faddana ko'e maɓɓe, faddana diina Allah. Amma nde Annabiijo yiɗi no ɓe njooɗo nder wuro ɗo, ɓe luutani ɗum ɗo ni, kanjum on masiibo tawi ɓe. Nde ɓe ngurti go, ɓe njahi haa Uhudu woni ɗo. Mo anndi Madina fuu o anndi hooseere Uhudu, hooseere juunde ɗon sera wuro Madina. Nden hannde nde ɓe njahi ton go, Annabiijo darni gaw'en ko waɗata 50, o waɗi be ardiiɗo maɓɓe. O wi'ata ɓe, "Taa cotte haa ɗo, haa mi darni on ɗo. On paddana en, sawa'an min njaali konne, ko bo konne jaali en fuu." Konne'en man on ummi iga Makka wari tawi ɓe haa ɗo. Ɗo ni wi'e julɓe wotto nyande. Hannde o Annabiijo wi'ata banni, "Taa cotte haa ɗo." Nden julɓe bo famɗi yaake man, kamɓe bo ɓe ɗuuɗɓe. To kadi ɓe ɗon no ngi'a bana to ɓe ngari ɗo, ɓe nattinan julɓe sam, huunde man timma sam nde woore ɓe ciwto. Ɗon Allah ceniiɗo hokki julɓe go, waato jaalorgal haa aran man. Ɓe meedi yimɓe Makka go. Nde ɓe meedi ɓe, ɓe tokki ɓe, woodi hooseere ni ɗon haa sera hooseere Uhudu man, haa yimɓe njahata haa Saydina Hamza waali ɗo. Hooseere ni ɗon ɓe mbi'ata Jabalur Rumati, hoosel gaw'en. Ɓurna fu to goɗɗo yahi ton a yi'an yimɓe haa dow maare, amma wa'aago nde man waray haa diina. Ɓurna fu a tawan yimɓe, nde a yahi pat a tawan yimɓe ɗon dow hooseere man. To kadi ɗum waray haa diina non. Ko wari haa diina ka yaago silmino haa dow maayɓe waaliiɓe, waalodi be Hamza ɗo, do'ano ɓe, waylito dilla. Ɗo on ko wari. To nden koosel man ɗo, heeferɓe go ngardi ɓaawo maagel, ɓe taarti. Gaw'en go bo, nde ɓe ngi'i julɓe meedi yimɓe Makka go tokki ɓe, sey ɓe mbi'a, ɓe ɗo na ɓe neeɓi, ɓe meedi ɓe ɗo, ɓe tokki ɗum, ɓe njahi, ɓe njokkiti, ɓe keɓi jawle, enen en ɗon dari haa ɗo, en tokku ɓe enen bo. Sey ɓe ndilli, ɓe cotti haa Annabiijo wi'no ɓe go. Ɗo bo luutannde ɗiɗaɓre. Annabiijo yiɗaano wurtaago Madina, ɓe ngurtini ɗum. O wi'i ɓe ndare haa ɗo, taa cotte, ɓe cotti. To ɗon on yimɓe Makka go taarti, ngardi ɓaawo maɓɓe, wari hippi julɓe kadi haa ɗon ɗo, julɓe jarribaama bala'an hasana. Yimɓe ɗuuɗɓe masin mbaraama haa ton. Haa ton on Hamza Saydina, bappaanyo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Woodi Hindu ɗon, waato ɗum daada Muawiya. O silmi, yaake o waɗano ɗum ɗo, naa o julɗo. Ɗum debbo Abu Sufyan. On man ɗo, o yeeni goɗɗo wi'eteeɗo Wahshi. O wi'i to mbarani mo haa julɓe ɗo, mawɓe mawɓe tilimɓe ɗo, kaŋgeeri maako o holli ɗum, ndaa kaŋgeeri am ɗo, waato mi hokkete ɗum, a sottoro a rimɗa. O yaman bo maraaɗo. En anndi bo goɗɗo to maraaɗo nani rimɗan. Sey o dilli, o yahi o waltani Hamza go. O baawɗo bo fiɗugo be labbo. Nden Hamza go wari haa yara ndiyam. En anndi ndiyam caɗɗum haa ton na haa nokkuure pat. O waltani ɗum, o dimbi labbo go haa ɓenndi, o fiɗi ɗum. Nde o fiɗi Hamza go, o mbari ɗum. Hindu go wari, seeki reedu Hamza, itti heyre, wappi, waawaay moɗugo, tuuti. To kadi ɓaawo man Hindu man silmi, al-islamu bo yajubbu ma qabla. Waato Islaama ta'an ko ɓii Aadama arti no waɗi pat, nyande o nasti ɗum ni kuuje man pat Allah yaafi mo. To kadi ɗum metti Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam masin mbareego Hamza ɗo. Nden ɓaawo man, kanko Wahshi go, o silmi. Nde o silmi, o wari o tawi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Annabiijo jaɓani mo islaamaaku maako, waatitay, walaa ko waɗi mo koo ɗume, ngam al-islamu yajubbu ma qablahu go. Amma wi mo yo sotta haa wuro Madina kam mi acce yiigo, ngam nde mi yiima fuu mi siftoran mbargo bappaanyo. O sotti haa Madina, kanko go o dilli. Nde Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam eggiti, o tori Saydina Abubakar o warta haa wuro Madina. Saydina Abubakar wi mo, kay, Annabiijo wi ta a wona haa ɗo, mi fotay Annabiijo meedi ma, mi hoosite mi wartira. O jooɗi zaman Abubakri go bo, o silmi, o islaamaaku maako wooɗi. O mbari ma kanko bo goɗɗo laatiiɗo, waato dundaro masin, torroowo julɓe. O mbari ɗum, o wi hada bidak. Waato haa yaake mi ɗonno mi keefeero, mi mbarino julɗo tedduɗo. Jonta bo mi mbari keefeero mawɗo. O ɗo jukoro banni. To haa ɗon man bo zaman Saydina Umar, o lorti fahin o wari o ƴami ɗum. O wi o yiɗi o warta wuro Madina on man, kayum bo sali. Zaman Sayidina Usman, nde o ƴami ɗum, acci mo o warti. Ɗon nder fitinaaji ɗi ɓe mbardi Usman. Kanjum man fu ɓe ɗon mbaɗa ɗum nder, wato kuuje ɗe ɓe mbi'a ɗe, wato dalila man on waɗi ɓe ngari ɓe kippi mo. To ɗo man fu ɗon nder kuuje man. To kadi haa ɗon man ɗo ko en mbolwani qissaaji man ɗo haa en ndaara julɓe ka naa ɓe toonyotooɓe. Annabiijo, en ɗon ngi'a goɗɗo mo mbari bappaanyo maako ɗo o mbartay ɗum. Islaama waɗi haa nafsi Alqur'an en ɗon jannga: "Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa." To on nangi yimɓe haa konu ɗo, ko aarti kam Islaama wi on mo'ana ɓe, on njoofa ɓe meere. On nangi ɓe ɗum konne'en mon. Haa duniyaaru ɗo pat kala luwaaji fuu ɗo mari prisonnier de guerre. Ɗo mari. Amma Islaama ka wi, taa mare ɓe man, taa naade ɓe fursina man, njoofe ɓe, kanjum on aarti. Fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. To on mbaaway yoftugo ɓe, on nangi ɓe, amma on njoftay ɓe, on ɗo kula. Masalan, to, ɗo bo njaɓe njawdi haa maɓɓe, ɓe cootoro be njawdi ɓe ndokka on, ngam njawdi ɗo, ko on njoofi ɓe ɗum konne'en bo, on keɓan njawdi ɗo, on mballitoro haa margo balmi. Heɓa no on kafto, on kaɓdira be maɓɓe, on paddirana ko'e mon. Ɗo on tokki. Islaama wi to on nangi ɓe, on njoofa ɓe meere. To on mbaawata yoofugo ɓe meere, ɓe ngeena on njawdi, on njoofa ɓe. Ɗum konne'en mon bo, amma acce ɓe, njaɓe njawdi haa maɓɓe. To non man pat on mbaaway, on mara ɓe. Wi'ay on mbara ɓe. Wi'ay on mbara ɓe. Wi on mara ɓe. To on mari ɓe man ɗo bo, Islaama fahin yiɗaa mardi. Kanjum fu ɗo bo aybewol ɗiɗaɓol ngol ɓe tuumata Islaama. Ɓe tuuma julɓe mbarooɓe ko'e, julɓe yiɗɓe mardi. Islaama yiɗaa haala mardi. Ɗo bo no Islaama waɗi, Islaama wi haa ɗon man, to a mari mo man ɗo, a waaway a yoofi mo, a mo'ani mo meere. A waaway a jaɓi njawdi haa maako, a yoofi mo. Nden kam, kuuje ɗon jur ɗe Islaama waɗi heɓa no a yoofira mo. Windudu be maako ɓaawo, o sooto. To non pat waɗay, a maran mo, huunu mo kuugal ngal o waawata, nyaamnu mo ko a nyaamata, hollu mo bo diina. Ngam naa hande nangugo mo huuna ɗo won haaje, hollugo mo diina on woni haaje. To non man pat waɗaaki, jonta kam, a mari mo man, a mari mo, a windiday be maako go. Nden kam, to a yari nyalaande suumaye woore ɗo, rimɗinu mo. To a huni a wi a waɗan huunde a waɗay, rimɗinu mo. To a wi a waɗataa huunde a waɗi, rimɗinu mo. To a nandini debbo ma be hande karamɗo ma, rimɗinu mo. Ɗo bo waɗi kuuje ni waagaare. Heɓa no jeyaaɗo go heɓa sootoro rimɗa. Ɗo bo na Islaama, na ɗum diina mardi. Mo andi haa taarihi, andi ko woni Islaama pat, Islaama na ɗum diina wargo, na ɗum bo diina mardi. Bana no hande inde man al-Islam ɗo, nonnon man. Ngam Islaama harmini toonyande. Harmini toonyande haa be geɓe mum fuu, geɓe toonyande tati. Taa ɓii Aadama toonyo Allah. Ko won toonyaago Allah? Hawrango mo haa dewal. Taa ɓii Aadama toonyo hoore mum. Ko won hoore ma fuu Islaama wi'a ayna, taa torra ɗum sakko goɗɗo feere. Ngam hoore ma ka wi'an a non mari. Kanjum fuu Islaama wi taa a torra sakko goɗɗo feere mo a maray. Ko won to taa a torra hoore ma, taa a yedda Allah. Ngam to a yeddi Allah ɗo, Allah ceniiɗo nangete yaare fursina, nden a torri hoore ma. To Islaama haɗi ɗon bo, taa a toonyo hoore ma. Nden haɗi ma tata a toonyo ɓiɓɓe Aadama. No toonyande man wa'i, ko ɗum julɗo ko tana julɗo fuu, Islaama wi'ay a toonyo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam en andi o wi'no ɓe ngeeda yimɓe kusel. Nde o warti ɗo, o ɗo ƴama: on neldi, on ngeedi keddumen Yahuudaajo ɗo na? On ngeedi keddumen Yahuudaajo ɗo na? O ƴami haa nde tati. Annabiijo o enɗuɗo, o nelaama o hinna e haa takle ɗe. Ngam man diina Islaama wonay ɗum diina nyaaɗal. Ɗuɗɗum sey en kirrito, ɗo hoosa innde Islaama on waɗira haaje mum. Ɗuɗɗum ɗo hoosa innde Islaama waɗira haaje mum je duniya. Amma Islaama ɗo barri haa maajum. Islaama ɗo barri haa man. Iga haa juldamku man ni tawon. A tawa goɗɗo innde maako on innde julɓe, amma kuuɗe maako naa ɗum kuuɗe julɓe. A tawan innde maako Muhammadu, Abubakar, Usman, masalan, Mahmud, amma a tawa kuuɗe maako ɗo naa ɗum je julɓe. Iga haa ɗo himɓe fuɗɗi jambaago Islaama. Nden haa yaha warta goɗɗo ɗo mari haaje mum je duniya, o hoosa o wi'a o waɗiran haaje man be innde Islaama. Islaama walaa mo foti meema goɗɗo illa ardiiɗo kiitoowo. Kanko bo naa be giɗaaɗe maako o hiitirta. Be Allah on jippini kiitaaji man, yecci ndaa kaza, to goɗɗo waɗi ni, ni o hiitorte, to waɗi ni, ni o hiitorte. En ndaara le haa kiita njeenu ɗo. Nde Islaama waɗi goɗɗo rajmete, ko waɗi ɗon bo luwa man saati ngam reenugo leƴƴi yimɓe. On waɗi Islaama wi to goɗɗo njeeni ɓe rajma mo ɗo, to o laati o meeɗi te'ugo, ko o debbo o meeɗi te'eego. Ko waɗi wi rajma mo ɗo ngam reenugo lenyol, to naa non leƴƴi jillindiran, goɗɗo maayan en anndaa moy ronata mo, en keftata moy woni moy, goɗɗo heftata bappaanyo mum. On Islaama waɗi luwa man caatuka, amma be ka caatuka man ɗo wari faddi ɗon bo. Wi'ata yo, haa on rajma goɗɗo ɗo, to naa o wari o hirriti, o wi on kanko ɗo o njeyni. To himɓe on ngi'i mo on ngaran ngecco kam, sey himɓe man ngona nayo. Ɓe pat ɓe ngi'ida mo, o ɗo hawri be debbo man, bana leggel finordu haa nder faandu finordu man. Sey bo ɓe cika ɓe nayo. To ɓe nayo man ɗo ɓe ngari, ɓe ewnira ɓe gooto gooto. No a yiiri mo be debbo, o yecco. Ɓe koosa mo ɓe njaha ɓe njo'ina. Ɓe ngadda ɗiɗaɓo bo, no a yiiri mo be debbo, yecco. To ɗum yaadi haa ɓe nayo fuu, ɗo on ɓe luttata hiitaago oya man. Amma to gooto maɓɓe luuri, konnguɗi man luuri haa ɓe nayo ɗo, ɓe ɓocca on man ɓocci tuuma. Ɓe tawdino goɗɗo be debbo haa suudu fuu, o ɗo ɓorti. Nden hannde annabiijo wi'ata e go o ɗo nyawnda mo on, nde on kawtay on nayo on ngiidi mo. Hakkil seedaaku walaa. Haa zaman annabiijo pat himɓe noy on o rajmi? Himɓe o rajmi man ɗo, ɓe ngari ɓe kirriti. Debbo ma waɗi reedu, waɗi reedu gana seedaaku wangi. Gorko bo nde o wari o wi'i annabiijo o njeyni, annabiijo sena mo. Annabiijo waylitini hokkiti mo ɓaawo. O lori o taarti, o yahi o jooɗi haa yeeso mum. Fahin o wi'i annabiijo sena mo. Hatta haa annabiijo ƴami mo fuu, a ginnaaɗo na, a wuyki na, o wi'i pat walaa. Na o hirriti on fuu ngam annabiijo yiɗaa ɗum. Waato yiɗaa haala wargo. Nde annabiijo meeɗaay bo mbargo goɗɗo. Aywa, na'am. Allahumma illa woodi ko ɓe ittitinta, ko laatino sababu haa man. Ɗon man bo, qissa man to goɗɗo laari anndi fakat, on man ɗo, to annabiijo waɗayno non o mbaran ɗum. To, on ɗon man bo nde on man nde ɓe piɗi mo be kaa'e gooto haa nder maɓɓe ɗo, nde kaa'e man ɗum wuli, o doggi. Annabiijo wi'ata kon to on accino mo e go hannde o waɗayno njeenu man non o wasmiti. Waato banni wa hakaza e go o wi'no konngol man non. Ko nanndi banni, Islaama yiɗaa haala wargo. Haa kiita man ɗo bo en mbi ardiiɓe on hiitata, naa goɗɗo hiitanta hoore mum. Goɗɗo non non julɗo kam, walaa haa Islaama wi o mbara. Allahumma illa to o ɗo faddana hoore maako. Ɓe kaftani mo, ɓe mbaran mo. On haa ɗon man, o mbari mo haftanno mo. Anndaa haa ɗo kam. Ɗo bo haa luwaaji duniya pat ɗo mari défense. Luwaaji duniya pat ɗo mari défense. To ni goɗɗo on wari hippi ma kam, a faddanto hoore ma. To tata himɓe tuuma Islaama meere, Islaama hannde mbaran himɓe, Islaama yiɗi mardi, walaa no. Lesɗe duniya ɗo pat, yaake Islaama wara tawi Arab en haa Makka ɗo, to goɗɗo ɗo tokka goɗɗo nyamaande ni, o nanga mo o waɗa maccuɗo. To o ɓuri mo sembe ni, o nanga mo o waɗa maccuɗo. Haa loni ɗo en ɗo mari kiitaaji haala maccuɓe man, iga ko artino haa yotti ragare haa ɓe ngari ɓe ndimɗini ɓe. Ko arti man ɗo luwaaji man ɗonno. To, Islaama bo waɗi luwaaji mum kanyum bo, wi kanyum kay ma iga aran fuɗɗiri, wi fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. To on nangi mo ɗo, njoofe mo. To on njoofay mo non non, njaɓe njawdi on njoofa mo. Na Islaama ka holli haa nder luwaaji man pat je mum ɓuri, walaa je wi mara mo. Nden kanyum iga asli, luttuɓe ka fuu, ɓe ɗo mari haa faɓɓay ɗo on ɓe ngari ɓe kirriti mardi ɗo wooɗay. Haa faɓɓay ɗo on ɓe kirriti mardi ɗo wooɗay, ɓe mbi sey rimɗina. Amma Islaama kan nume dey iga Islaama wi rimɗina ɗo faɓɓi duuɓi 1000 be gelle, yaake man walaa goɗɗo mo droit de l'homme hefti, ɓii Aadama ɗo mari droit mum taa o mare. En anndi ɓe mbino kala ɓii Aadama pat o danyaama o dimo. Kanjum on ɓii Aadama marataake, Islaama naa ɗum diina mardi. Mi holli on kuungel peetel, a huno tan, a wi'a, "Wallahi mi waran haa ma janngo njamndi 10." To a waray ni, ɓe mbi'a rimɗina jeyaaɗo. Ɓe mbi ma a hokka nagge on ma noy daraja man? Nagge ma na ɗuuɗɗum haa deydey konngol ma pamarol ɗo, sakko to ɓe mbi ma hokku ngeelooba, sakko hokku miliyon 1, sakko ɓii Aadamaajo, ɓe mbi ɓii Aadamaajo on a hokkata haa ɗon. Heɓa waato o senndira be mardi. Na en anndi waato Islaama yiɗaa haala mardi. Kadi kanjum deerɗiraaɓe, en ndaara kaɓe man ɗe Islaama haɓi arandeeje mawɗe ɗo, ɗe pat ɗum kaɓe man ɗo, ɗe difa on, naa ɗe hujum. Waato ɗum kaɓe ɗe défense, naa ɗe attaque. Ni on, ɗe défense on, naa ɗe attaque on Islaama haɓi. Haa je aran man kaɓe mawɗe mawɗe en ngi'ata ɗo. Nden to goɗɗo waɗi lisaafi, waato ko mbara haa konu Badar, be konu Uhudu, Ghazwatul Ahzab, be konuuji ɗi Annabiijo honi pat, ɗum waɗay ko to a sendi masalan geɓe 10 ko mbara haa Première Guerre mondiale. Ko mbara haa ton ɗo, ko bo Islaama mbari haa kaɓe ɗum ɗo pat, waɗata usuru sappoyel ni haa ko mbara haa Première Guerre mondiale, sakko ko mbara haa deuxième. To kadi ɗo en anndata, waato Islaama yiɗaa haala warngo. To en mbi kaɓeeji nonnon haala mbar hoore, en anndi haɓre duniyaaru arandeere ɗo ɓe mbari yimɓe, ɗiɗaɓre ɗo ɓe mbari yimɓe, haɓre Vietnam ɗo ɓe mbari yimɓe. Ɗum julɓe na? Taa ɗum julɓe. To taa en tuumu Islaama meere, en janngu, en anndu ko woni taarih. E julɓe bo ɓe annda no diina maɓɓe woni, nden ɓe lutta huutinirgo ka. Taa ɓe koosa kuujeeji goɗɗi feere, haajeeji maɓɓe, ɓe nastina nder diina, ɓe mbi'a be innde diina Islaama, nden warta woɓɓe feere ɗo aybinira diina be man. Islaama wi'ay non sam. Islaama ka ɗum diina jam, ɗum diina jam Islaama, naa ɗum diina haɓre. Nden naa ɗum bo diina warngo, naa ɗum diina mardi. To on ngi'i goɗɗo waɗi non, o mbari ko o mari, hannde o mardi deydey no o yiɗi, waato ɗum man ɗo ka be giɗaaɗe maako. Islaama waɗi ma fodde ko haa on kaɓa, haa on nanga goɗɗo on mara ɗo be sarɗiiji. On mbinndana mo, on ngecca mo, on mbi'a mo, wayne min ƴewniri ma haa diina amin ɗo. A wara a nasta ka en ngonda, to a ardiiɗo ma, a ɗo mari laamu ma ban naane, yimɓe ma ɓe a ardani bo pat je ma, ko a mari no jawle bo pat je ma, amma minin ka a nasta diina ɗo tan min mari haaje. To o jaabake, o wi, "Kay, mi nastata," on mbi'a mo, "To nden kam, taata haɓdu be amin, taa wallitu konne'en amin bo haa dow amin. Taa haɓu be amin, taa hippa min, taa bo wallitu konne'en amin haa dow amin. Nde haa lesdi amin a woni bo, sey a yoɓa jomorgol." Kanjum on lampo ɗo, ko jomnata yimɓe ɗo, kanjum on jomorgol man. Islaama waɗay ɗon bo huunde hesre. Nde ɗon haa duniya pat. Waato, a wi'a mo banni, o wi'a, "Kay, min kam, mi jooɗata be ma jam kam. Mi hippete, mi wallitan bo goɗɗo mo wari ma hippaago." To, haa ɗo ka, to o wi ma non kam, o jaabi ma banni ka, na haɓre man tawri ma doole. Walaa mo jooɗoto ɓe ngara ɓe kippo ɗum haa luwaaji duniya ɗo pat, walaa lesdi on ndi ɗo jooɗi jam, nden lesdi ngondi feere wara hippo ndi, ndi jooɗo ndi lummindira juuɗe, ndi wi'a taa ndi waɗa mbar hoore. Walaa. To ɗo bo warti haɓre man ɗum je faddaago on. O wi ma mi haɓan be ma. To goɗɗo konneejo ma on ɗo haɓa be ma bo, mi wallan ɗum. Ɗo ka fakat jonta kam, haɓre ummoto fakat. O haɓan be ma man, o waran o hippe. Na an bo a taaskoto ɗo ka a jottaako juuɗe meere. Nden be non man bo on Islaama wi to a nangi mo man lori yoofu mo fahin. To a nangi mo ɗo a lora a yoofa mo fahin. To a waaway nangugo mo non lora yoofa mo, jaɓu njawdi a yoofa mo. Fuu ni taa maru mo kam. To a waaway non pat, ɓii Aadama hakkiilo mum caɗɗum, a wi'a a maran mo bo, nden ka ndaa kuuje Allah shar'iti, kuuje ɗe a waɗata a yofta mo. To a waɗi ni a yofta mo, to a waɗi ni a yofta mo. Nden to a jooɗoto be maako ɗo bo, ndaa no a wondata be maako be droitji maako. Islaama ɗo mari droitji mum hakkunde mum be kuuje fuu. Droit hakkunde ɓii Aadama be Allah, be nelaaɓe Allah, be hannde saarooji mum, rewɓe mum, ɓikkoy mum, ɓikkoy be baaba, heeddiɗiraaɓe, hannde ɓe laataaki juulɓe, fungo, kuuje leɗɗe haa ladde, no pat Islaama ɗo mari droitji mum. Ɗum pat ɗum memataake. Sinaa to laati be haaje ɗon haa fungo on a mema. Amma a yahata a wa'a geene haa ladde meere. Fodde ko haa yimɓe environnement wara wi'a en taa en ngula ladde ɗo. Islaama waɗi droit mum ɓooyma haa dow man. Iga ɓii Aadama hirritaaki no ɓuri duuɓi 1000. Taa meme kuuje fungooji ɗo. Sey to be haaje. Leɗɗe ɗo fuu ɗe be yonki. Ɗe ɗo senna Allah. Ɗe ɗo cenna Allah, taa coppe ɗe meere, sey to be haaje mum. To kadi deerɗiraaɓe, to goɗɗo jooɗi numi deydey shari'a Islaama ɗo, o janngi, o anndi shari'a Islaama ɗo, naa ɓii Aadama waɗi. Naa ɓii Aadama waɗi. Goɗɗo anndi bo fakat ɗum goonga. Toonyande pat walaa. Kala to on anndi ɗo toonyande pat walaa haa Islaama. Toonyo goɗɗo haa nafsu maako walaa, haa neɗɗaaku maako walaa, haa njawdi maako walaa, ko haa ɗumeejum pat waɗi be haqqeeji, be haqqeeji, haqqeeji. Huunde ɓii Aadamaajo taa nyaama, en ɗon jannga, taa goɗɗo nyaama njawdi hannde ɓiɓɓe Aadama be toonyande, taa nyaame jawle atiime'en. Haa Allah ceniiɗo yecci en to goɗɗo nyaami jawle atiime'en, o anndan yiite on o nyaamata haa reedu maako ɗo pat faddango ɓe. Kanjum on droit de l'homme man. Moyjo fuu be droit mum, debbo be haqqe mum, debbo be haqqeeji mum. Debbo ɗon mari haqqeeji. Waato en mbolwino ɗum haa ko saali, en mbi Islaama teddini debbo. Nden jonta haa zamanu en ngoni ɗo, Yimɓe Américain en mbi'ata laamɓe haa duniya ka tato. Debbo be ɓinngel be laamɗo. Ɓe tato on woni laamiiɓe. To a lorti haa Islaama bo a tawan nonnon. Islaama waɗani rewɓe droitji mum, waɗani ɓikkoy droitji mum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hatta haa nder juulde fuu, o ɗon laarana droit ɓikkoy. O ɗon nder juulde fuu, juulde ɗo daŋraŋgal Islaama ɗiɗaɓal. E nonnon rewɓe ɗo, Annabiijo wi'i en, walaa ko ɓii Aadama hokkete ɓaawo diina ɓuri debbo saalihiijo. E laaru le Islaama no jo'ini valeur debbo ɗo haa kuuje duniya ka pat o ɓura, kala huunde duniya fuu. Ngam Annabiijo wi'i ma ɓaawo diina, walaa huunde a heɓata ɓuri margo debbo saalihiijo. Nden ka debbo ɓuran avion, ɓuran margo avion, ɓuran margo moota, ɓuran margo saare woonde, ɓuran koo ɗume, ɓuran diamant, ɓuran kaŋgeeri. Diina ma tan on a ɓurnata haa dow debbo, amma ko lutti ka pat o wi'i debbo saalihiijo ɓuran. To haa en annda Islaama kam teddini rewɓe, teddini bo ɓikkoy, teddini ɓii Aadama pat. Allah wi'i, "Wa laqad karramna bani Adam." Min teddini ɓiɓɓe annabi Adam ɗo, rewɓe be worɓe fuu, ɓe pat ɓe teddinaaɓe. En ndaara le haa Makka ɗo, haa deydey hannde en njahata Safa be Marwa ɗo, aaya man ɗo wara haa yeeso men ɗon, ɗon ka daayay. Waato yahgo Safa be Marwa ɗo, debbo ma, waato o maraaɗo no. Kanko on ɗo wanca tefana ɓiiko ndiyam. Naa o dimo ma, aywa na'am. Masalan, mi wi'i ɗum naa ngam aybingo mo, ngam haa en kefta daraja no Islaama teddiniri debbo. Hajara, kanko on yahi hakkunde Safa be Marwa ɗo, on Islaama wari tabitini ɗum. Debbo on fuɗɗi huunde, nden wari Allah mahi diina haa dow maare. Allah waɗi diina, sey on mbaɗa ko debbo go waɗino, to naa non hijju mon walaa. Hijju bo ɗum daŋraŋgal Islaama guda. Na Islaama ka teddini debbo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, nde o lornano haa nastugo Makka, en ɗon mbolwa ɗum tum, hannde o wari o yecci debbo maako Ummu Salama. Mi yecci sahaabo'en am ɓe laɓo, ɓe cali. Ummu Salama wi'i mo, "Yahu a laɓo haa yeeso maɓɓe." O jaɓi dabare mum, o yehi o laɓi, ɓe pat ɓe laɓi. Na Annabiijo na teddini mo, nde jaɓani mo konngol maako, o wi'ay nde ɗum debbo kam mi jaɓataa dabare maako. To rewɓe ɗo teddi haa Islaama. E nonnon hannde ɓikkoy. Ɓikkoy Islaama ɗo teddi ɗum, ɗo mari droitji mum. Pat haa ɓaawo ɗo on. Islaama wi'i en ɓinngel ɗo musina duuɓi 2. Tata daada haɗa mo musingo kosam ɗo haa o waɗa duuɓi 2. En anndi haa zamanuuji caka caka to ɓe kaɗino ɓikkoy droit mum je kosam ɗo. Islaama ka ɗo hirritani mo ɗum. Haa ɓaawo ɗo on ɓe puɗɗi wi'go, "Aa, jonta kam, ɓinngel to musinay kosam daada ɗo nyawnawnan, waɗan ni, waɗan ni," sey acca ngel musina, heɓa hannde ngel heɓa ngel yamɗa, ngel mara semmbe. To ɗum ɗo Islaama kam mari, nde yecci en droit man faɓɓi. To kadi deerɗiraaɓe, Islaama ɗum diina on timmuka, sey mo anndaaka. To on ngi'i goɗɗo o aybini Islaama ni, o anndaa ko woni Islaama on. Amma mo anndi diina Islaama ka pat, o anndi Islaama fakat ɗum diina. Tokkotooɓe ka on ɗuuɗay, amma ɗum diina on fakat. Nden ka walaa gaynaako, ka ɗon laylayta bo dilla. Waato yimɓe fuu ngi'an deydey wooɗugo man on ngara nasta. Naa enen ewnata ɓe, enen kay ɗon lummindiri juuɗe jooɗi. Amma yimɓe fuu ngi'an wooɗugo maaka on wara nasta nonnon, naa enen ewnata ɓe. To o wi'ata en haa ɗo, taa mbi'e on mbaraaɗo haa laawol, ɓen mbaraaɓe haa laawol diina Allah ɓe maayɓe. Ko mufassiru men wi'i nazalat, aaya man ka jippake, fi man qutila bi Badrin, haa mbaranooɓe haa konu Badar. Minal muslimina, iwde e juulɓe. Wa kanu, ɓe laati 14 rajulan, worɓe 14. Sittatun minal muhajirin, jeego haa nder maɓɓe ka haa nder muhajirinko'en. Ko woni muhajirinkeejo? Ɓii Aadamaajo ummiiɗo Makka hooti Madina, doggini nafsu mum be diina mum. Ɓee ɗo woni muhajirun. Wa hum, kamɓe ngoni Ubaydatu ibnu al-Haris ibni Abdil Muttalib, be Umayru ibnu Abi Waqqas ibni Ahyab, be ibni Abdi Manaf ibni Zuhra az-Zuhri. Kanko man ɗo o deerɗiraawo Sa'd ibni Abi Waqqas. E nonnon Sa'd ibnu Abi Waqqas en anndi mo kanko bo. Waato kanko ɗo o ɗon hannde haa nder seyniraaɓe aljanna, haa nder seyniraaɓe aljanna 10 ɗo. Nonnon sige. Aywa, na'am, Sa'd ibnu Abi Waqqas. E nonnon wi'eteeɗo Zu Shimalayni, innde maako Umayru ibnu Abdin, Umayru ibnu Abdin, Abd ibni Amr ibni al-As, ibni Nabla, ibni Amr ibni Khuza'a, thumma Bani Ghabshan, be Aqil ibnu al-Bukayr, kanko bo min Bani Sa'd ibni Lays ibni Kinana, be Mahja'u mawla li Umar ibni al-Khattab, ɗum dimɗinaaɗo Umar ibnu al-Khattab kanko bo, be Safwan ibnu Bayda min Bani al-Harith kanko bo, ibni Fihri. Wa min al-ansari, haa nder ansarinko'en bo, ko woni ansarinko'en bo, ɓe annabiijo tawi haa Madina, ɓe mballiti mo. Ɓe mballiti mo no o yottinira diina, nde o eggi Makka o warti ɗon. Haa ɗon man fuu samaniyatun, jeetato. Wa hum, kamɓe ngoni Sa'du bnu Khaysama, be Mubashiru bnu Abdi bni al-Munzir, be Yazidu bnu al-Haris ibni Qais ibni Fassam, be Umayru bnu al-Hammam, be Rafi'u bnu al-Mu'alla, be Harisatu bnu Suraqa, be Awfu, be Mu'awwaz, ɓiɓɓe Haris ibni Rifa'a ibni Sawad, wa huma, kamɓe bo ibna Afra, daada maɓɓe wi'ete Afra. E nonnon, wa hiya ummuhuma, kanko Afra'u o, kanko woni daada maɓɓe, Awfu be Mu'awwaz ɗo, kanko woni daada maɓɓe. Wa kana annasu yaquluna, himɓe lattino ɓe ɗonno mbi'a, liman qutila fi sabilillahi, haa mbaraaɓe haa laawol diina Allah, ɓe mbi'a, mata fulanun, wayne maayi, wa dhahaba anhu na'imu dunya, neema duniya natti acci mo, wa lazzatuha, be belɗi duniya. To maayi, belɗi duniya maako ta'i, ni ɓe mbi'anno on. Fa anzala Allahu ta'ala, sey Allah ɓaŋiiɗo jippini hadhihi al-ayata, ka aaya. Wa qila, wi'aama bo, anna o waɗi haa ɗo, annda ɗum haa luga arabiya, haa qa'ida luga arabiya, to qawlu wari, inna kasrete. Kala haa qawlu wari fuu, waato inna to wari ɓaawo man, inna on waɗata, waɗata anna. Qala innahu Abdullah, en ɗo jannga. Waato nde o wi wa qila ɗo, inna wonata na anna. Wa qila innal kuffara, wi'aama heeferɓe, wal munafiqina, be naafiki'en, qalu, ɓe mbi, naafiki'en yimɓe halluɓe masin, ndikka heeferɓe, ngam kanyum kam on anndi ɗum. Amma naafikiijo zul wajhayni, bana ngaska jiire o wa'i, ɗo mari kunduɗe ɗiɗi. To o wari haa mon muumini'en ko o wi'ata feere, to o yehi haa woɓɓe feere bo, heeferɓe bo ko o wi'ata feere. Naafikiijo ɗo wo'ina, ɗo waawi kuugal be nyiɓre masin. Waato dabareeji, waato jemma jemma. O wangata haa naange ka o ɗo wondi be mon. To e naafikiijo ɗum, waato naafikiijo ɗum, haa les yiite o saɓɓete. Allah ceniiɗo yecci en haa nassi Alqur'an, waato haa les yiite on o saɓɓete. Nden heeferɓe luttuɓe ngara njowo dow maako. To kadi naafikaaku wooɗay, marugo geese ɗiɗi. Waato o ɗon o juulɗo, na o juulɗo bo. To o wari haa mon ka o wi'a o juulɗo ngam o reena neɗɗaaku maako, jawdi maako, hoore maako. To o dilli bo o yaha o wanga be waccu goɗɗo feere. Waato ɓe mbi innan nasa, no ni yimɓe naafikaaku bo haa on ngi woni pat, sey haa juulɓe mari sembe. Haa juulɓe walaa sembe naafiki'en ngonata, ngam ɓe ɗon mari dabare. Amma haa juulɓe mari sembe, haa ɗo non naafiki'en ngonata. Qalu, ɓe mbi'a innan nasa, no ni no yimɓe, yaqtuluna anfusahum, ɓe ɗon mbara ko'e maɓɓe meere zulman dow toonyande. Limardati Muhammadin, ngam yerda Muhammad, ɓe mbara ko'e maɓɓe heɓa Muhammadu yerdo ɓe. Ni ɓe mbi. Min gayri fa'idatin, ko luuti nafu, walaa nafu sam. On fa nazalat hadhihi al-aya, on aaya ka jippi kadi. Wi mbaraaɓe haa ton man ɗo, taa mbi'e ɓe maayi, ɓe yeeɗɓe. Wa akhbara, o yecci anna man qutila, mo mbara fi sabilillahi, haa walluki diina Allah, fa innahu hayyun, kanko o geeto. Bi qawlihi, be konngol maako ta'ala ɓaŋiiɗo, bal ahya'un, accu kamɓe ɓe yeeɗɓe. Wa innama ahyahumullahu, Allah ceniiɗo yeeɗini ɓe, azza wa jalla, tedduɗo mawɗo, fil waqti, haa wakkati ɓe maayi ɗon ɗon, ɓe ɗon ngeeɗi, li isali sawabi ilayhim, ngam yottingo mbarjaari har maɓɓe. Wa anil Hasan, ko jaɓa haa Hasan, ɗum moodibbo taabi'inkeejo. O wi'i, inna shuhada, no ni saydiiɓe ɗo, haa hannde faddanaago diina ɗo, ahya'un, ɓe yeeɗɓe, indallahi ta'ala, har Allah ɓaŋiiɗo. O wi'i, tu'radu arzaquhum, rizquuji maɓɓe ɗo feƴƴinanee ɓe, ala arwahihim, haa dow yonkiiji maɓɓe. Wa yasilu ilayhim rawhu, waato fofturu ɗo sono har maɓɓe. War rayhanu, e kuuje uurɗe ɗo ɗum konngol. Woɓɓe feere ɗo fassitira rawhu ɗo, ɓe mbi'a ɗum hinnaye. Wa yasilu ilayhim rawhu ɗo, hinnaye ɗo sono haa maɓɓe. War rayhanu bo be risku, ko bo be fofturu, rayhanu. Wal farahu e seyo, kama tu'radu nnaru, banno yiite feƴƴinirte ala arwahi ali Fir'auna, haa dow yonkiiji yimɓe Fir'auna, ghudwatan wa ashiyan, o waɗi haa ɗo wa ghashiyan, wa ashiyan wonata. Waato fajiri be kiikiiɗe, en anndi, waato goɗɗo muuminiijo iga to o wari maaygo Allah hollata mo jooɗorde maako haa aljanna. E nonnon butuliiɗo bo, iga to o wari maaygo o yi'ata jooɗorde maako. To o muuminiijo ma, qabri maako ɗo laatano mo nawre iwde e nawe aljanna. E to o butuliiɗo bo, qabri maako ɗo laatano mo, waato ɗum maɓɓitana mo iga yiite jahannam, ɗum wara haa ɗon nden nde ɓille har maako, haa becce maako luura. Fa yasilu ilayhimul alamu wal waja'u, waato naawɗum ɗo hewto ɓe kamɓe yimɓe Fir'auna go, be wa'uɓe bana maɓɓe haa diina fuu, waato wal waja'u fuu e naawallo, pat ɗum naawɗum. Wa fihi dalilun, wari haa qissa ka wiigo banni ɗo, dalila wari ala anna al-muti'ina, doni no ɗowtaniiɓe lillahi Allah, yimɓe ɗowtaniiɓe Allah, yasilu ilayhim thawabuhum, mbarjaari maɓɓe hewtoto ɓe. Wa hum fi quburihim, alhaal ɓe ɗon haa qabriije maɓɓe, fil barzakhi, haa hendoode. Ko woni barzakhu ɗo, qabri ɗo, kanjum on hendi ɓii Aadama be laahira, be darorde darngal. O eggi duniya, o yottaaki haa laahira, haa o darnete, o hiite. Kanjum wi'i ɗum barzakhu, waato hendoode. En ɗon no mbolwa, en mbi ɓii Aadama pat ɗo mari ci'e jeeɗiɗi. Yaake o walaano sam, be yaake o hoosi alkawal o waran duniya o rewa Allah, be yaake o jooɗi haa ɓaawo baaba maako, be yaake o jooɗi haa reedu daada maako, be nde o wari haa duniya, saare jowaɓre. To o eggi haa saare duniya ɗo, o nasta saare barzakhu ɗo, woni qabri jeegoore. To o ummi ton ka, imma aljannatu wa imma annar. Imma o dilla haa aljanna, imma haa yiite. Allah hisnu en yiite, Allah naadu en aljanna. Waato barzakhu ɗo hendoode, wa kanjum woni qabri. Wa kaza bani al-usatu, yedduɓe. Kamɓe bo yu'azzabuna, ɓe jangititte fi quburihim, haa qabriije maɓɓe. Mufassir ɓe ni, fa in qulta, to a wi, nahnu narahum, minon kam min ɗon ngi'a ɓe mawta, ɓe maayɓe. Fama ma'na qawlihi, ko woni ma'na konngol Allah wiigo bal ahya'un ɗo, wiigo ɓe yeeɗɓe ɗo? Wa ma wajhu nahyi, ko woni bo wajhu kaɗol ngol o wi fi qawlihi, haa konngol maako, o wi wala taqulu ɗo, ta mbi'e ɗo, o haɗi ɗo. Ko woni wajhu man? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat ɗo, ta mbi'e mande mbaraaɓe haa faddanaaki diina Allah ɓen man ɓe maayɓe ɗo. Ko woni wajhu nahyu man bo? Kuuje ɗiɗi o ƴami ɗon. O wi qultu ɗo bo mi wi'an, min jawmu deftere. Mi wi'an ma'anahu, ko woni ma'ana man kam, la taqulu, ta mbi'e ahya, amwatun, ɓe maayɓe, bi manzilati gayrihim, be jipporde tana maɓɓe. Ta mbi'e ɓe ɗon ndari bana darorde tana en maɓɓe, minal amwati, idde e maayɓe. Oo, ɓe maayɓe, amma maayol maɓɓe man ɗo nanday bana maayde woɓɓe feere. Ko waɗi ɗo? Bal, accu kamɓe ka, ahya'un, ɓe yeeɗɓe, tasilu arwahuhum, yonkiiji maɓɓe ɗo cono ilal jinani, haa nder aljannaaji, kama warada, ban ko wari haa hadiise. Inna arwaha shuhada'i fi hawasili tayrin, o wi yonkiiji saydiiɓe ɗi ɗon haa jookooɗe colli, khudrin, lipi-lapaaji, waato ɓe mbi'ata verte. Tasra'u, ɗi ɗo oora, fil jannati, nder aljanna. Fa hum, no kamɓe, ahya'un, ɓe yeeɗɓe, waato min hadihi jiha, haa wakkere jiha ka kam, ko ngam haa wakkere jiha ɓalli ka en ɗon ngi'a ɓe maayɓe bo. To wa in kanu, ko ngam ɓe laati, amwatan, ɓe maayɓe, min jihati, idde e jiha khuruji ruhi, wurtaaki yonki, min ajsadihim, daga to ɓalli maɓɓe. Wakkere ɗo ka ɓe maayɓe, amma wakkere to ɓe yeeɗɓe. Wa jawabun akhar, jawabu goɗɗo feere bo ɗon en foti en mbi'a yo, huwa annahum ahya'u indallahi, kamɓe ɗo ɓe yeeɗɓe har Allah Ta'ala ɓaŋiiɗo. Fi alamil ghaybi, haa alam birniiɗo, na mo en ngi'ata. Ngam ɓii Aadama to sotti haa duniya ɗo, o hooti haa barzakhu ɗo, o maayi ɗo, en anndaa ko o wontiri. O ɗon haa alamul ghaybi, en anndaa ko o wontiri. Li annahum, ngam no kamɓe saru ɓe lattake ilal akhirati, ɓe kooti har laakhira. Fa nahnu, no enen, la nushahiduhum, en ngi'ataa ɓe. Kadhalika, banni, wa yadullu ala dhalika qawluhu ta'ala, nonnon konngol Allah wiigo, walakin la tash'urun ɗo bo, ɗo handita haa dow man haa fahin, ay la tarawhum, on ngi'ataa ɓe, ahya'a, ɓe yeeɗɓe, fa ta'lamu, sakko anndon. On ngi'ataa ɓe, ɓe ɗon ngeeɗi sakko on annda, ngam ɗum wirnorake en. En jottay haa heftugo non. Ko woni shu'uru haa luga arabiya ɓe mbi'a aqallul ilmi. Waato a annda huunde seɗɗa, a anndiday. Waato a ɗo ɗemsa nonnon, kanjum man. Kanjum Allah wi on annda, ko anndal pamaral man ko on ngala. La tash'uruna ɗum. Walaa ko on ɗemsata haa anndugo maayɓe no ɓe ngontiri. Dhalika haqiqatan. Fa ta'lamu dhalika haqiqatan. Sakko anndon bolwaaɗum ɗo dow haqiqa. Wa innama ta'lamuna dhalika bi ikhbari iyyakum bihi. No yeccaago ma on ɗo anndira ɗum kam, be min to mi yecci on min Jawmiraawo mon. Sey to mi yecci on on, on anndata. Fa in qulta, mufassiru men wi, to a wi, laysa sa'irul muti'ina minal muslimina lillahi yasilu ilayhim min na'imil jannati fi quburihim. Waato, hannde alaysa tema, alaysa. Fa in qulta, to a wi, alaysa na? Laysa, a wonan alaysa on. Fa in qulta alaysa, to a wi o, yeli ka hannde laatataako mobgal himɓe ɗowtiiɓe haa nder juulɓe pat, luttuɗum juulɓe fuu, to ni hannde laatake ɓe maayi ɗo, na neema aljanna ɗo hewto ɓe haa qabri maɓɓe, e ko waɗi shuhada'u ɗo herta nden? Falima khussisa ash-shuhada bizikri, falima khassasa ash-shuhada bizikri, ko waɗi Allah herti saydiiɓe ɗo be wolwuki, na luttuɗum mu'mini'en fuu ɗo keɓa neema haa qabriije mum? To a wi banni, o wi qultu, mi jaabete, mi wi'a yo, Innama khassahum, Allah herti ɓe kamɓe, li anna shuhada, ngam caydiiɓe ɗo, fuddilu, ɓe ɓurnaama, ala gayrihim, dow tana'en maɓɓe, bi mazidi ni'ami, be ɓesdaaki moƴƴe. Wa huwa annahum, kanjum woni no kamɓe ɓe, yurzaquna, ɓe ɗon ndiske, min mata'imil janna, idde nyaamdu aljanna, wa ma'akiliha, e ko nyaamete haa aljanna. Wa gayruhum, e tana maajum, yun'amuna, ɓe ɗon neeminire, bima duna zalika, be ko woni gaa'en man, be maajum kanjum fuu. O wi ndaa wa jawabun akhar, jawabu feere bo ɗon. Wa huwa, kanjum woni annahu raddun, kanjum ɗo ɗum ruɗɗirki li qawli, konngol man qala, on biinooɗo, anna man qutila fi sabilillahi qad mata. Mo maayi haa laawol diina Allah, o maayi, wa dhahaba anhu na'imu dunya, konngol en artino wi'go go. Neema duniya dilli, natti acci mo, wa lazzatuha, be belɗi duniya. On fa akhbara Allahu ta'ala, Allah ɓaŋgiiɗo yecci, bi qawlihi, be konngol maako, o wi bal ahya'u. Allah wi accu kamɓe ɗo ɓe yeeɗɓe. Bi annahum, no kamɓe, fi na'imin da'im, ɓe ɗon haa nder neema nduumiika. Qawluhu azza wa jal, konngol Allah tedduɗo mawɗo, wala nabluwannakum. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. قال الله. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Mufassiru men wi qawluhu azza wa jal, konngol Allah tedduɗo mawɗo, o wi, "Wala nabluwannakum," wallahi min jarriban on. To ɓii Aadama anndi ɗum Arabiya, o laari haa ɗo, o anndi haa duniya ka joonde jam ka walaa, jooɗa welna ka walaa. Allah ceniiɗo waddi laamul qasam, wala. Nden o waddi nuunu tawkid, labluwanna, wala nabluwanna. Nuunuwol tawkid, kuuje ɗiɗi o hawri. Waato kuuje ɗiɗi ɗo fuu, ngam sembiɗingo holla ko o wi ɗo waɗa. Allah wi min jarriban on. Ay, wala nakhtabirannakum. Min jarriban on, ya ummata Muhammadin, ya onon ummaatoore Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah sembiɗiniri ɗum be laamul qasami be nuunu tawkid. O wi wal laamu ɗo jawaabul qasam, ɗum jawaabu hunayeere. Taqdiruhu, hoddirki man no wonata, wallahi lanabluwannakum. Wallahi min jarriban on. Wal ibtila'u ɗo ko wi'ete non, ko wi'ete jarribaago ɗo, waato jarriboore man ɗo, wal ibtila'u jarribaaki ɗo, li izhari ta'i min al asi, ngam wanginki goɗɗo ɗowtiiɗo yimɓe ngi'a, min al asi daga to geddo. Allah ka o anndi. La li ya'lama, naa ngam Allah annda shay'an huunde wonnde feere, lam yakun aliman bihi, nde o laataaki bo o ɗo anndi. Waato to Allah jarribi ɓii Aadama ɗo, o jarribi ɗum haa wangana yimɓe on ngi'a, o ɗo ɗowtiiɗo, o bo geddo Allah. Naa Allah on o anndaano, to o jarribi ma ɗo o hefta no a woni, naa non. Allah ka o ɗo anndi ko ɗumeejum. En anndi haa qa'ida tawhidur rububiyya. Goɗɗo sey nuɗɗina Allah ceniiɗo, kanko ɗo, kanko tagi takle ɗe, kanko bo riskata ɗe. O ɗo anndi bo ko saaloto haa maaje, nden o ɗo dawrana ɗe bo. Ɗo qa'ida tawhidur rububiyya. Nden tawhidul uluhiyya bo en mbolwino qa'idaaji ɗum kiya, to on siftori en mbino tati. A nuɗɗina sifa man, a annda ka nanday be tagdi, a hewtataako bo haqiqa maaka. Ɗo woni qa'idaaji man. Nden o wi'ata yo, waato hande fa innahu subhanahu wa ta'ala, Allah ceniiɗo ɓaŋgiiɗo o, alimun o annduɗo bi jami'il ashiya, moggal kuuje fuu, qabla kawniha, iga yeeso laataaki maaje, wa hudusiha, e takkiɗe, iga yeeso ɗe mbaɗay, iga fuɗɗuki maaje, iga ɗe puɗɗay, Allah ɗo anndi. Bi shay'in, Allah wi min jarribiran on be huunde, huunde man ɗo wari nakira. Waato o jarribiran en, o jarribiran takle ɗe bi shay'in be huunde, min al khawfi o wi. Waato innama qala bi shay'in, o wi bi shay'in ɗo, wa lam yaqul bi ashiya. Allah wi'ay mi jarribiran on be kuuje. Bal o wi mi jarribiran on be huunde, ba haa ɗum famɗana on on. Ban wi'go, ko o jarribirta on ɗo ɗum kuukoy pamaroy, taa mawnine ɗum. Naa kuuje ɗuuɗɗe o jarribirta on. To, amma haa men enen ka to imanaaku walaa, goɗɗo yi'a ɗum kuuje mawɗe. Ko waɗi? Huunde man memete nafsu, meman yimɓe ma, meman jawdi ma, meman neɗɗaaku ma, na an ka a yi'a ɗum huunde mawnde. Amma Allah ka holli en duniya ka naa ɗum babal muminiijo jotta nana belɗum. O jarriban en ngam en keɓa mbarjaari ɗuundi haa to en munyi haa dow jarriboore man. O wi'i huunde, o wi'aay kuuje, li alla yuhima anna ashya'a tadullu ala durubin min al khawf. Ngam taa wahmina ɓii Aadama, o wi'a to Allah wi'no, "Wala nabluwannakum bi ashya'a", o wi'a kuuje man ɗo, ɗe ɗo kandita haa dow kulol, waato noone kulol feere feere, kuuje ɗuuɗɗe on Allah jarribirta yimɓe feere feere, waato o hultora kadi. On Allah famɗini ɗum, wi'i bi shay'in, be kungel pamarel ni. Waato nden o wi'ata, wa kadhal baqi, banni ko lutti fuu, nonnon wi'ete kadi. Falamma qala bi shay'in, nde o wi'i bi shay'in ɗo, kana taqdiru, hoddirki man laatoto, bi shay'in min al khawfi, wa bi shay'in min al ju'i, wa bi shay'in min naqsil amwali, wa bi shay'in min naqsil anfusi, ko qatlil anfusi. Aywa, na'am. Ko hande nyawnuki nafsuuji man. Banni kadi taqdir man wonata. Kanjum o wi'i o, wa qila, wi'aama ma'nahu, waato o wi'i hoddirki man, min jarribiran on be kungel seɗɗa haa kulol. Allah waɗan konne'en mon, on kula ɓe. O waɗanan on bo weelo, hokkere waɗa. Ko bo hande on ndema ɗum ɓendata, ko nandi be maajum. Allah ceniiɗo jarribiran on be non. To ɓii Aadamaajo to arti andi irin ɗum ɗo, ko tawi mo haa duniya fuu ɗum ɓillataa mo. Ngam Allah arti yecci en. O wi'i o jarribiran en be kulol, o waɗanan en yimɓe konne'en, ɓe en kulata, ɗo go'o. O waɗanan en bo hande kokke, en nana weelo, iyeende toɓata, ko nandi be maajum, ɗo bo waɗan. Wa qila ma'nahu bi shay'in qalilin min hadhihi al-ashya. Woodi fassitirɓe ɓe mbi'i o, bi shay'in ɗo ko waɗi ɗum nakira ɗo, nden ɗum laati bo ɗum mufrad, ɗum jama'aka, waato ban wi'go Allah jarribiran on be kungel pamarel ni haa nder kuuje ɗe. Seɗɗa non non, ɗuuɗay. Min al khawfi, ibde kulol. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas wi'ata, hibru hadhihi al umma, moodibboojo ummatoore nde, o wi'i, yani khawfal aduwwi, Allah jarribiran on be hulgo konne. Aduwwu kalima man jaɓan mufradu be jam'u fuu, ko ngam ɗo jam'ire a'da. Wal khawf, e kulol. Ɗon man bo, tawaqqu'u makruhin, waato hande, waato reenugo huunde nde ɓii Aadama wanyi, kanjum woni khawfu. Ko woni kulol ɗo, ɓii Aadama ɗo reena huunde nde o yiɗa, haa nde tawa mo, kanjum woni kulol. Waato a ɗo, bana masalan to a hulan konne ɗo, a hulan taa o hippe, a yiɗa hippeego ɗo. Yahsulu minhu alam, nden bo ɗum mara nawɗum. Ko woni khawfu ɗo, a ɗo reena huunde nde a wanyi nde waɗete, a nanan bone haa maare bo fil qalbi, haa ɓernde. To kanjum woni khawfu. Wal ju'i, be weelo fuu Allah jarribiran on. Yani ko o munyata al qahda, kokke. Wa ta'addura husulil quti, be saɗugo, waato tabitugo nguure. Wa naqsin min al amwali, be nakkisugo jawle, waɗgo asar. Yani ko o munyata bil halaki, be halkuki jawle man, wal khusrani, e rusɓaaki, jawle mbaɗa asar, ɗum pat Allah jarribiran ɗum. To a yi'i ase Allah ceniiɗo waɗani ma ko a hulata haa nder tagle maako, ɗum jarriboore. To a yi'i Allah ceniiɗo waɗi jawdi ma waɗi asar, ɗum jarriboore. Yettu Allah. Haa deydey ko Allah waɗani ma fuu, yettu Allah. Taa wullita. Ɓii Aadama to wullitake, ɓe mbi no ɗum nandi bana to goɗɗo wulli Allah haa tagdi mo. Na ɗum nyiddi masin. Goɗɗo wullitittooɗo masiibo waɗi mo, o ɗo wooka, wolwa, limta ɗo, no ɗum wa'i bana wi'go o wulli Allah haa tagle mum on, o ɗo yecca ɗum. Ndaa ko Allah waɗi. Na nyiddi masin. To taa ɓii Aadamaajo laato wullitittooɗo. A laati a talakaajo ma, munyu haa dow talakaaku ma. Munyu. A laati hande a jaynitiiɗo bo, yettir be hande hokkeego. Ngam to a laati a talakaajo, naa Allah wanyi ma on talkiɗini ma, bal o jarribi ma. To a laati a jaynitiiɗo, naa Allah yiɗi ma on hokki ma, bal o jarribi ma on. Pat ɗum jarribooje. To pat man bo, to goɗɗo laati talakaajo ma, to o munyay, o hisay jarriboore go, o yani nder maare. Waato o hisay. E to o laati o marɗo on, o yettay bo, ɗo bo hande kanko bo jarriboore go nangi mo. Banni wa hakaza. Nden o wi'ata yo, wal anfusi, e nafsuuji. Ay wa naqsin min al anfus, be nakkisgo nafsuuji bo, bil mawti, be maayde. On maayan, on mbarete, awil qatli, ko wargo. Ko bo hande on maayre, ko on mbarane, ɗum pat Jawmiraawo jarribiran on be man. Was samarati, Allah jarribiran on haa ɓendooje bo, ko on ndemata, waato ɗum wooɗata, masiibo wara wonna ɗum. Yani ko o munyata al jawa'i, masiibooji bonnooji aawe wi'ete jawa'i. Bana hande iyeende toɓa wonna ɗum, ko hande ko nandi be man, ko keni, wato wonna ɗum. Kanjum woni, wato masiibooji bonnooji aawe, wi'ete jawa'i. في الثمار, haa samarooje ɓendooje. وقيل, wi'aama قد يكون بالجدب, yawma ko jarriboore man laatoro be hokkere أيضا haa fahin, وبترك العمل, be accuki kuugal. Allah waɗana on mbaateɗam on kuwataa, to on kuway ni on marataa, ɗo fuu ɗum jarriboore. والعمارة في الأشجار, wato wo'itingo leɗɗe marɗinki ɗe, wo'itina ɗe mara ɗe, hande ɗe mbooɗa, ɗe ndima, ɗe ndokka ɓikkoy. Pat Allah jarribiran on be soynde huwango ɗe man. On kuwataa, on ɗon jooɗi. وحكي, nyembaama عن الشافعي, daga to moodibboojo Shafi'i. Moodibboojo Shafi'i ɗum moodibboojo nder moodiɓɓe mazhabaaji nayi luttuɗi lolluɗi ɗi. Kanko man ɗo o jangi haa Imam Malik, e Imam Ahmad bo jangi haa maako. Imam Shafi'i ɗum goɗɗo laatiiɗo, wato marɗo hakkiilo masin, goɗɗo Gaza, goɗɗo Falastin. Wato on man ɗo, ɓe mbi haa moodiɓɓe man ɗo, moodiɓɓe mazhabaaji ɗo, ɓurna fuu ardiiɓe nangi ɓe, ɓurna fuu ardiiɓe nangi ɓe. Wato ɗum sunna moodiɓɓe. Allahumma sey Imam Shafi'i ɗo ɓe nufi haa ɓe nanga mo, ɓe lori ɓe kultori. Wato kanko, lenyol maako o Qurayshinkeejo. Nde o Qurayshinkeejo ɗo, ɓe kuli tata ɓe nanga mo. O lenyol annabiijo, wona ɓe toonyi annabiijo, nden ɓe ɓorte. Ɗo on kanko ɓe acciri mo. Amma luttuɓe ɗo pat Imam Malik en andi, ɓe njogi ɗum. Imam hande Ahmad ibnu Hanbal, kanjum imamu ahli sunnati wal jama'a, en ɗon mbolwa haala maako tum. Hande o ƴami himɓe, useni ɗume ummaatoore wontiri? Ɓe mbi mo ummaatoore ɗo reena ko a wi'ata. To ni hande, wato mi meeɗi non yeccugo qissa man seɗɗa. Wato jama'aare moodiɓɓe jarribiranooma daliila mu'tazilinko'en, ɓe en mbolwino haala mum keenya, be haala masalatu khalqil Qur'an. Alqur'an ka nde tagaande na, ko nde tagaaka, ɗum wolde Allah? Zamanu man moodiɓɓe mu'tazilinko'en, ɓe laati ɓe marɓe annde, ɓe ɗakkiiɓe ardiiɓe, ɓe narruɓe. Ɓe ngari ɓe mbi ɓe timminan moodiɓɓe sunna. Ɓe ndawridi be ardiiɓe go, ɓe ewna moodibboojo fuu ɓe ngadda. Ɓe mbi'a mo, sey to a wi Alqur'an tagaande min acce, to a wi ɗum wolde Allah bo min mbare. Moodibboojo goɗɗo feere wara wi'a non man, o wi'a ɗum wolde Allah, ɓe mbara ɗum. Goɗɗo wi'a nde tagaande man, ɓe acca ɗum. Goɗɗo waɗira haa wi'go man ɗo, o waɗira ɗum be tawriya. O wi'a nda Tawreeta, Linjiila, Zabuura, Alqur'an, fuu tagaaɗum. O ɓaŋta kooli maako nayi. O wi'a fuu tagaaɗum, wato kooli maako on o nufi. Kooli am nayi ɗo fuu tagaaɗi. Kamɓe bo ɓe ngahma, ɓe tamma defte man non o rekoni, o hirriti ɗe tagaaɗe. Sey ɓe acca mo. Woɓɓe bo ngurtori banni. Mi yeccino on haa ɓe nangino moodibboojo feere, ɓe kaɓɓi, ɓe ngaddi. Nde ɓe ngaddi mo, nden hande ɓe mbaɗi goɗɗo mo ƴamata man. Ɓe mbaɗi goɗɗo mo ƴamata man ƴama mo. Nde ƴami mo, o wi kadi, mi ƴame le, accam le, min kam a yi mi kaɓɓaaɗo, mi ndottiijo. Kon to a acci yam mi non mi ƴami ma. Sey o wi, bisimilla, ƴamu. Sey moodibboojo kaɓɓaaɗo go ƴamata mo. Wi mo, useni huunde nde on ewnirta himɓe haa mum on ƴamata ɗo kam, annabiijo be sahaabo'en mum ka anndino nde na ko anndaa nde? Sey o wi annabiijo anndi. Na o ɗon yi'a wi'go anndaa ka wooɗay, o wi annabiijo anndi. O wi yo annabiijo anndi ɗum be sahaabo'en mum ewniray himɓe haa man. Nden onon on anndi on ewniri himɓe? Sey o wi moodibbo go, a yaafam, en puɗɗito haala man, en puɗɗito, en accu ɗo ka à zéro. Taa faalu je ko mi jaabi ɗo, en loru en puɗɗito fahin, ƴamu ƴamol ngol feere. Sey moodibbo go wi mo, min ka ko mi ƴami ma ɗo ni mi sottay dow man. Kanjum on mi ƴami fahin. Annabiijo be sahaabo'en mum ka anndino ɗum na, ɓe ewniray himɓe haa man on, onon nde on anndi on ewniri na ko ɓe anndaa? O wi ɓe anndaa. O wi a'uzu billahi. Huunde nde annabiijo anndaa on anndi? Onon on anndi ko annabiijo anndaa? Sey oo ɗo ardiiɗo go bo ɗon no jooɗi. Sey ɓaŋti meetalewol mum ni maɓɓi hunduko ɗo jala. Haala man ɗo, kanko fuu ka sakli mo. Kadi ɓe anndi ko annabiijo anndaa na, ko ɓe anndi ko annabiijo anndi jeeɗi, kamɓe ɓe mbolwi, na ɗiɗi fuu yahay. Sey ardiiɗo go ummi hooti. Ɓe wi ɓe njoofa ndottiijo ka, ɓe njoofi ndottiijo. Nde o hooti haa saare, o waali, o efti kosngal ngal, o ɓili dow ngala. Sey o lornita haala man. O wi'a huunde nde kam, nde on ewnirta himɓe ɗo annabiijo anndi nde, be sahaabo'en mum ewniray himɓe haa maare. Nden onon nde on anndi nde on ewniri himɓe haa maare na? Ko annabiijo anndaano nde, onon on anndi nde? O lorniti ɗum, o lorniti ɗum. Ɓaawo man nde o wurti kadi, o wi o itti haala man sam. Ni on nde Allah muuyani moodiɓɓe haa ɓe lutta. To wakkati man ɗon ɓe nangi Imam Ahmad. Nde ɓe nangi mo, ɓe ngaddan mo, o ƴamata himɓe ɗume on ummaatoore juulɓe wontiri. Ɓe mbi mo ummaatoore juulɓe ka ɗo reena ko a yahata a wi'a haa yeeso ardiiɓe. To a wi'i Alqur'an tagaande, ɓe njogo nde tagaande ila yawmil qiyama. To a wi'i nde tagaaka ɗum bolle Allah, ɓe njogo nonnon, ngam an on moodibboojo. An on moodibboojo tilimɗo bana ma walaa. Imam Ahmad nde wari yotti, o wi'ata nde iga haa ɗon kadi o wi'i ɓe to laatini non ummaatoore reenata kam, mi fotay mi majjina ummaatoore. Goonga man ɗo no ka deftinta fuu mi wi'an ka. Ko ɗum tefi yonki am on mi wi'an. Nde o wari kadi, ɓe ƴami mo, o wi'i Alqur'an ɗum bolle Allah. O sifi ban no woni. To ɓe mbi ɓocce mo kadi. Ɓe ɓocci mo haa hakkiilo itti. Yaake o hefti hakkiilo maako, o ƴamata ɓe wakkatiiji noy saali o juulaay. Ɓe ngecci mo. To kadi banni ɗo, ardiiɓe moodiɓɓe man ɓurna fuu ɓe njogaama irin banni ɗo. Ɓe ɓurna fuu ɓe njogaama. Nonnon hannde sey mi wi'i on sey Imam Shafi'i ɗo, sey kanko on ɓe miiji, kanko bo haala lenyol maako gootol be annabiijo. En anndi no oɗo Ahmad, oɗo ɗo Abdul Halim Ahmad ibnu Taymiya. En anndi kanko, ɓe njo'ini mo haa fursina, defte maako ɗo ɓurna fuu haa fursina o winndi. Kanjum waɗi mo tiimi defte Ibnu Taymiya fuu, o tawan ɗe tokkitaaɗe. Waato masala ngoota o tokkita, o tokkita, waato maraaji walaa. Ko o dursi haa hoore maako tan o winndi. Nde ɓe taski haa ɓe ngerɓa mo dangay, o wi to on njaari am haa fursina ɗo, ɗum ferwere on. Mi heɓan mi ferwa haa ton. Mi waɗana jeyaaɓe Allah deydey ko nafata ɓe. To on mbari am bo mi saydi. Aywa na'am. To on meedi am bo ɗo bo ɗum perol. Waato mi feri mi dilli. Waato o yecci ɓe deydey no ɓe mbaɗi mo pat, kanko kam, kanko on heɓrata ɓe. Naa kamɓe keɓrata mo. To ɓe mbari, o saydi. To ɓe nangi mo, ɓe njo'ini, o heɓi halwa, o jooɗan, o winda defte. To ɓe meedi mo, o dilla haa nokkuure man. Ɗo bo o heɓi o doggini diina maako. Ɗo bo huunde tefeteende no iga naane ma, haa nder yimɓe aljanna no, muhajir fi sabilillahi ɗon. To o limti kadi banni. To banni ɗo, ka jarriboore non ɗo, ɗum ɗabi'a moodiɓɓe nonnon haa ɓe ngoni fuu, ɗum ɗabi'a saali'en. Kadi to irin man tawi goɗɗo, sey o munya, o annda deydey ko aartino mo. Ko aartino mo ndaa no waɗa, je ko tawi mo ɗo yottay ko ɓeya mbaɗa. Banni wa hakaza. Nden o wi'ata yo, aywa na'am, o wi'ata wassamarati ayil jawa'i. O wi'a, aywa na'am, nonnon. Yani al jawa'i fi simari, waato hannde masiibooji piyooji ɓiɓɓe leɗɗe. Wa qila, wi'aama qad yakunu bil jadbi, ɗum laatoto be kokke, ko bo hannde be accugo kuugal, be soynde marɗingo leɗɗe, soynde huuwugo ɗe. Wa hukiya ani Shafi'i, nyembaama daga to Imam Shafi'i, Muhammad ibn Idris innde maako, radiyallahu anhu, fi tafsiri hadhihi al-aya, haa fassitirgo aya ka. Qala, o wi al khawfu, ko woni khawfu ɗo haa aya ɗo, bi shay'in min al khawfi ɗo. O wi khawfu man ɗo khawfullahi ta'ala, ɗum hulugo Allah ɓaŋiiɗo. On jarribirte be hulugo Allah, on kula Allah. To goɗɗo huli Allah, o hisi jarriboore man, o daɗi. Waato o yaaraama concours, o paasi. To o hulaay Allah bo, o paasay concours kadi. E nonnon hannde wal ju'i, weelo ɗo bo ko nufete be man, o wi siyamu Ramadana, wiigo Allah, min jarribiran on bi shay'in min al khawfi wal ju'i. Wal ju'i ɗo ban wiigo lewru Ramadan, min mbaɗan on cuumo, on jarribore be weelo. Wa naqsin min al amwali, be nakkisugo jawle, ɗon bo o wi yani ikhraja zakati. Allah jarribiran on be wurtingo zakka. Kanjum on woni hannde je o wi waato was samarati ɗo. Waato naqsin min al amwali, waato hannde nakkisugo jawle ɗo. Waato kanjum woni ittugo zakka. Was sadaqati, be sadaqaaji, wal anfusi ɗo bo, yani bil amradi. Wiigo maako wal anfusi ɗo bo, Allah jarribiran on be nyawji. Was samarati ɗo bo, yani mawtal auladi. O wi samarati ɗo, kanjum ɗo naa ɓiɓɓe leɗɗe. O yahiri kanko dow ɗum maaygo ɓikkoy, ngam ɓinngel woni samaratul fu'adi. Li anna al walada samaratul qalbi. Ngam ɓinngel ɗum samarooje, ɗum ɓenndooje ɓernde. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, ko jaɓa haa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, o wi Nelaaɗo Allah wi, iza mata waladul abdi, to ɓinngel maccuɗo Allah maayi, ɓinngel jeyaaɗo Allah maayi, qala Allahu ta'ala, Allah ɓaŋiiɗo wi'a li malaikati, malaa'ika'en mum, o wi'a, aqabadtum walada abdi, on koosi yonki ɓinngel maccuɗo am na, ɓinngel jeyaaɗo am, on maayni ɓinngel jeyaaɗo am na? Qalu na'am, malaa'ika'en mbi'a, oo, min koosi yonki maako. Qala, sey Allah wi'a malaa'ika'en, aqabadtum samrata fu'adihi, on tamɗi, on koosi yonki ɓenndoore ɓernde maako na? Haa ɗo Imam Shafi'i hujjori be haala wiigo was samarati ɗo, waato ɗum ɓikkoy on nufete be man. Ko haa wiigo samrata fu'adihi ɗo. Qalu, sey malaa'ika'en mbi'a, na'am, oo. Qala, sey Allah wi'a, famada qala, ɗume o wi yaake on koosi yonki ɓiiko man ɗo? Qalu, sey malaa'ika'en mbi'a Allah, hamidaka, o yetti, wastarja'a, o wi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni o waɗi. Qala, sey Allah wi'a malaa'ika'en, nden ka ibnu lahu, mahane mo baytan, saare, fil jannati, haa nder aljanna. Nyiɓane mo saare haa nder aljanna. Wa sammuhu, innde nde bo, innde maare Baytul Hamdi, ni on mbi'ata saare man. Waato on nyiɓana mo ngam on koosi ɓinngel maako, ko laati ɓenndooje ɓernde maako, ko o yiɗi. Nden o munyi, o yetti yam, o wi'i, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ndaa mbarjaari maako on ɗo. To, akhrajahu Tirmidhi, waato Tirmidhi wurtini ngol. Waato en anndi warino hadiisewol feere warino, Annabiijo wi'i to goɗɗo ɓiɓɓe mum tato maayi, waato o munyi haa dow man, Allah naadan mo aljanna. Ɓe ƴami Annabiijo ko ɗiɗo fuu na? O wi'i ooho. Waato to goɗɗo munyi haa maayde ɓinngel ɗum naawɗum, waato ɗum yaaran goɗɗo haa aljanna. O munya o wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un" ɗo. To nden o wi'ata yo ɗum hadisun hasan, ɗum hadiisewol laatiingol boongol haa istilaahu yimɓe hadis. Qala, fa in qulta, mufassiru men wi'i to a wi'i, mal hikmatu, ko woni hikma, fi taqdimi ta'rifi hadha al-ibtila'i fi qawlihi wala nabluwannakum, waato ko woni fa'ida, waato ko woni hikma, haa Jawmiraawo anndini en, o wi'i o jarriban en ɗo. O arti o yecci en, o wi'i o jarriban en ɗo. Ko woni fa'ida man? Kon to o jarribino en tan, o yeccay en. Ɗo on mufassiru men wi'i. O wi'i to a wi'i non man ɗo, mi wi'ete yo, fihi hikamun, ɗum ɗo mari hikmaaji ɗuuɗɗi. Woodi hikmaaji ɗon ton jur. Minha, nder maaji, annal abda, no ni jeyaaɗo, idha alima, to o anndi, annahu mubtala bi shay'in, kanko ɗo o jarribirte be huunde, nden wattana nafsahu, o siryanan hoore maako ala sabri, dow munyal. Waato goɗɗo wari yecci ma, masalan, goɗɗo konneejo ma wi'i, "Mi waran mi hitte." Na a taskan be balmi, a jooɗo a reena mo. Noy to o yeccay ma o wari o juhi ma, na yaake ma non ɗum ɓurata hallugo. Kanjum on o wi'i, yeccugo Allah yecci en, o wi'i o jarriban en ɗo, hikma man, ko woni hikma man ɗo, ngam en tasko en ndeena. Jonta to ɓii Aadamaajo nani duniya ɗo na ɗum babal joonde jam. Hannde a maayan, yimɓe ma maayan, a nyawan, jawdi ma waɗan asar noy noy. Na waato to ɗum tawi ma ɗo ɗum hayɗinay. Noy to a anndaano non man waɗan ɗum wari ɗum juhi ma, na ɗum saklete. To kanjum o wi'i ɗo nder hikmaaji man. Waato banni ɓii Aadama to anndi ɗo o taskoto. Kanjum o wi'i wattana nafsahu, o siryanto hoore maako ala sabri, dow munyal. Fa iza nazala bihi dhalika al bala, to masiibo man hannde jipporake mo bo, lam yajza, o ɗenƴata, o wullitittaako, waato o wullitittaako, o ɗenƴata. Wa minha, haa nder hikmaaji man, ko waɗi Allah yecci en o jarriban en, iga o jarribay en, o arti o yecci en, annal kuffara iza shahidul mu'minina muqimina ala dinihim. No ni heeferɓe, to ni hannde ɓe ngi'i muumini'en ɓe ɗon njooti haa dow diina maɓɓe, sabitina, ɓe tabitɓe, ɓe ɗon njogi ka, inda nuzulil bala'i, yaake masiibo jippi dow maɓɓe ɗo, sabirina, ɓe munyɓe bo, ɓe munyanɓe, sabirina lahu, ɓe munyanɓe haa dow, ɓe ɗon munyi haa dow diina go, ɓe ɗon tabiti. Hannde nden alimu, heeferɓe anndiran bizalika, be bolwaaɗum ɗo, sihhata dini, laaɓugo diina. Ɓe anndi nden ka ɗum diina goonga. Ndaa masiibo tawi ɓe, amma ɓe ɗon njogi ɗum cattini. En anndi yimɓe woɓɓe feere ka fuu, leƴƴi goɗɗi feere ɗon haa men ɗo, to ɓe eggi ɓe ngarti haa nokkuure goɗɗo maayi ni ɓe egga. Ɓe egga nokkuure man, mbi'a nokkuure man on waɗi masiibo man. To nden kam, asee to goɗɗo o nastino diina Islaama, to huunde tawi mo, waato o accay ka, o ɗon jogi ka, nden ka fakat, waato o anndi ka goonga on. Amma to o hirritayno non ɗo, o wurtan o dilla, o wi'a yo diina man on waɗi mo non. To laataago juulɓe masiibooji ɗon piya ɓe, ɓe ɗon tabiti haa dow diina man ɗo, ɗon holla ka goonga. Fa yad'uhum, ɗum ɗo zalika bolwaaɗum ɗo ƴewniran heeferɓe go. Tabitugo juulɓe haa dow diina mum ɓaawo masiibo meemi ɓe ɗo, ƴewniran heeferɓe ila mutaba'ati, haa tokkaaki diina man. Wa dukhuli fihi, be nastuki har maaka. Wa minha, nder hikmaaji man, anna Allaha ta'ala, Allah ɓaŋgiiɗo, akhbara, yecci, bi hadha al-ibtila'i, be jarriboore nde, qabla wuqu'ihi, ngam yeeso ukkaaki maare, Allah yecci en nde waɗa. Fa idha waqa'a, to nde ukkake, kana dhalika ikhbaran an ghaybi, ɗum laatoto ɗo bo Allah yecci en huunde wirniinde wonde waɗi. Allah yecci en iga ɗum waɗay, o wi'i o jarriban en. To o jarribi en ɗo, en keftan Allah ceniiɗo o annduɗo ngaybu, o yecci en ko warata yeeso. Fa kanjum ɗo bo, fa yakunu mu'jizatan linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum laatano annabiijo ɗum mu'jiza. Wa minha, nder hikmaaji man, annal munafiqina, no ni naafiki'en, innama azharu, haa ɗo fuu hamza ɗo yani, innama azharu al-imana, waato ɓe mbangini imanaaku, ɗama'an, ngam tammunde, fil mali, haa jawdi, wa sa'ati rizqi, be feesaare risku. Kanjum waɗi hannde naafiki'en won kollata imanaaku ɗo. Be hannde, waato tammaago jawdi be feesaago risku, minal ghanaimi, ibde e ndaalaagu. To annabiijo heɓi ndaalaagu, heɓa senda hokka ɓe. Falamma akhbara Allahu, nde Allah yecci annahu mubtali ibadahu, Mubtalin ibadahu, Allah kam o jarribiroowo jeyaaɓe maako. Ko mubtali ibadi, o waɗi be ya ɓaawo mubtali ɗon. Be ya yarra na. Anna Allaha mubtali ibadihi. Allah, annahu mubtali ibadihi. Naam. To mubtali fi ibadi. To Allah o jarriboowo, waato fi ibadihi, o jarriboowo jeyaaɓe maako. Annahu mubtalin fi ibadihi. Waato, naam. Ndikka to ɗon non. O jarriboowo har jeyaaɓe maako. Fa inda zalika, nden man, fa inda zalika, waato haa nden man ɗo to o jarribi ɗo, tamyizul mu'mini, sendugo muminiijo, minal munafiqi, daga to naafikiijo wangan. Waato muminiijo sendirte be naafikiijo. Was sadiqu bo minal kazibi, goɗɗo gooŋɗuɗo bo sendirte be pewoowo. Wa min, haa nder hikmaaji man, annal insana, no ni ɓii Adama, fi halil ibtila'i, yaake jarribitki ɗo, ashaddu ikhlasan, o ɓurata laɓɓinanki lillahi Allah, minhu fi halir raha'i, bininta haa yaake hoyeende. Ɓii Adama to masiibo meemi mo ɗo, yaake man on o ɓurata laɓɓinango Allah diininta to o ɗo feesora. Ngam kala goɗɗo feesoraaɗo pat woytan. To Allah hokki goɗɗo jawdi ɗo, o yejjita haala Allah. To Allah hokki goɗɗo njamu ɗo, o yejjita haala Allah. Banni. Amma to o ɓillaama, en ɗon mbolwa tum, en mbi ko moy to huunde bone tawi mo, a nanan innde Allah wurti. Waato o wolwan be wolde maako. Wayyo Allah am, wayyo Allah na. Aywa, naam. Oh mon Dieu, a nanan ni innde Allah wari. Waato kala moy fuu, yaake bone ɓilli ɗum ɗo, innde Allah on o wookirta. Ngam yaake man o hirriti, walaa ko faddanta mo, walaa ko faddanta mo masiibo ɗo, sey Allah. Amma yaake o ɗo feesora ɗo, o yi'a jawdi maako ɗo hisnan mo, o tefataa haala Allah. O hokka jawdi, o wi'a haa jawdi faddana mo. Naa bo ɓikkoyji maako paddana mo ma himɓe maako, ko nandi banni. Amma yaake bone huli kam, o heftan innde Allah ɗon. Waato ko lenyol ngole ɗo mari innde Allah. Labbi ɓe ndewata ɗo pat fewre meere. Waato innde Allah ɗon be wolde maɓɓe. Yaake to bone ɓilli ni, on nanan innde man nde wurti. To nden o wi'ata yo, waato banni, hande Allah jarribiroowo jeyaaɓe mum, ngam haa wangana en muminiijo daga to naafikiijo, e gooŋɗuɗo daga to pewoowo. Nder hikmaaji man ɗo, goɗɗo to laati hande o jarribaama, yaake man on o ɓurata laɓɓinango Allah diininta to o ɗo hoyra. Fa iza alima, to o andi annahu mubtala, kanko ɗo o jarribitteeɗo, nden ka dama ala tadarru'i, o duumoto haa dow yankinaare, wal ibtihali fo e yankinanaaki Allah. Ibtihali ila Allah, yankinanaaki Allah Ta'ala ɓaŋgiiɗo. Liyunjiyahu, ngam Allah hisna mo, mimma asa an yanzila bihi min albala'i, haa huunde nde haqiiqa jippotono dow maako idde e masiibooji. Summa qala ta'ala, hooti Allah ɓaŋgiiɗo wi, wa bashiri sabirin, o wi seynir muyɓe, yani ko muyata inda nuzulil bala'i, yaake jippaaki masiibo, ɓe munyan, seynir ɓe be aljanna. Wal ma'na wa bashir ya Muhammadu sabirin, waato ya Muhammadu seynir himɓe munyooɓe, ala imtihani, dow jarribitki am, bima imtahantuhum, be ko mi jarribiri ɓe, bihi e mum, mina shada'idi, idde e caɗeele, wal makarihi, e kuuje ganyaaɗe ɗe ɓe ngiɗa, mi waɗi tawi ɓe ɗon, seynir ɓe. Summa wasafahum, hooti Allah sifi ɓe kamɓe ɗo no ɓe ngonata, bi qawlihi, be konngol maako ta'ala ɓaŋgiiɗo. O wi, alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O wi sifa maɓɓe no wa'i kam, to masiibo wapi ɓe, ay na'ibatun, jippaano masiibo, waato ukkaano masiibo. To masiibo ukkanake ɓe, wabtila'un, e jarriboore, qalu, ɓe mbi'a, inna lillahi. Haa ɗo o waɗani yam alifu, inna Allahu. Alifu, haa mon ɓesdina. Inna lillahi, na inna Allahu. Inna lillahi, minon ɓe Allah mari min. Ay abidan, min maccaale Allah, wa milkan, kanko bo mari min. Kanko mari min, kanko on min ndewata, kanko min jagganto. Wa inna ilayhi raji'una, minon bo min lortotooɓe haa maako to min maayi. Yani ko muyata fil akhirati, haa laakhira. O waddani en hadisewol Muslim. O wi an Ummi Salama, o jaɓa haa Ummu Salama, qalat, o wi, sami'tu, mi nani Rasulallahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yaqulu, o ɗo wi'a, ma min abdin, walaa jeyaaɗo, tusibuhu musibatun, mo masiibo wapoto, fa yaqulu, nden o wi'a ɓaawo masiibo man ɗo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khayran minha, illa ajarahu Allahu fi musibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. O wi, mi nani annabiijo wi, walaa goɗɗo mo masiibo wafoto, nden o jannga, o wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." O loro o jannga do'aare nde, o wi'a, "Allah am, warjitam haa masiibo am ɗo, luunanam ko ɓuri masiibo man hayru, wara ɓaawo masiibo man." Koyna Allah ceniiɗo warjita mo haa masiibo man, o heɓra ɗum mbarjaari. E bo Allah luunana mo bo ko ɓuri. Ummu Salama man nde o nani banni, nde goriiko Abu Salama maayi, o wi'i banni man ɗo. Nde annabiijo wi'i ndaa ko wi'ete, o wi'i amma ɓernde maako o ɗon numa yo, mo ɓurata Abu Salama bo? Mo ɓurata Abu Salama? Annabiijo wi'i hannde to goɗɗo wi'i ɗum ɗo, Allah hokkan mo ko ɓuri deydey hannde ko saalino. O ɗon numa haa ɓernde maako mo ɓuri Abu Salama, sey annabiijo wari te'i mo. On o hirriti kadi, haa to annabiijo ɓuri Abu Salama, o hirriti kadi o tabitini nonnon to goɗɗo wi'i konngol man. Kala mo wi'iri ngol be goonga fuu, Allah wattitanan mo ko ɓuri haa masiibo man, warjita mo bo. Nden o wi'ata yo, qila, wi'aama, ma u'tiya ahadun ma u'tiyat hadhihi al-umma. O wi'i walaa goɗɗo fuu hokka ko ummaatoore juulɓe hokka. Ya'ni ko o muuyata al-istirja'a, wi'go inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ɗo. Indal musibati, yaake masiibo. Ummaatooje ko arti no heɓaay ɗum. Ummaatooje ko arti naane, walaa ummaatoore nde Allah wi'i to masiibo tawi nde, nde wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sey juulɓe. Kanjum on waɗi o wi'i ummaatooje man ɗe ndokkaaka ko ummaatoore nde hokka. Walaw u'tiyaha ahadun, wondo goɗɗo gooto hokkanooma inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ɗo, la u'tiya Yaqub alayhi salam. Da annabi Yaqub hokketeno ɗum. Ala tasma'u, a nanaay na, ila qawlihi, haa konngol annabi Yaqub, inda faqdi Yusuf, yaake hattaaki annabi Yusuf, o wi'i, "Ya asafa ala Yusuf." O wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." O wi'i, "Ya asafa ala Yusuf." O suno am haa dow hattaaki Yusuf. Ni o wi'i, e suno am haa dow hattaaki Yusuf. Ni on hannde o wullitori. O wi'a, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." To kadi holli ummaatooje ko artino hokkaaka ɗum. O wi'i to ɗum woodi mo hokkano ɗum, da annabi Yaqub hokketeno ɗum. Nden o wi'i, wa qila, wi'aama fi qawlil abdi, haa konngol jeyaaɗo. En ndaaru kanko fuu haa qissa Yusuf man na Allah jarribi mo on. Ɓiiko on mo o yiɗi. Nden Jawmiraawo cenɗo waɗi deerɗum'en koosi ɗum. Waato mbi hannde mbi haa njaha durida be mum, ngari tori baaba, dillidan be maako, yaha durda be maako. Asee ma ɓe ndawri ɓe mbaran mo on. Nde ɓe ndilli go, ɓe njahi ɓe ndawri no ɓe hannde ɓe mbara Yusuf go na, ɓe mbi ɓe fuu ɓe potti ɓe mbara mo sey gooto. On wi'ata kay taa en mbaru mo. En cakkino mo haa nder ɓunndu ɗo. Ɓe koosi mo ɓe cakkini haa nder ɓunndu. Ɓe koosi tapaare haa ɓe cakkina, oya go haɗi ɓe. O wi'i taa ɓe cakkina, ɓe acca. Ɓe acci mo haa nder ɓunndu go. Waato to goɗɗo numi ɗum, ɗum yurmi masin, deerɗa on. Deerɗa on hannde mo a hawrata baaba. Nden kanyum on wara hoose a ɓinngel pamarel, ɗum baka ma on, a tamma o enɗete, nden o hoose, a wara a tabitina fakat oo ɗo kam mbargo ma on o yiɗi. O sakkine haa nder waawru ɗo go he'aay, a nana ɓe ɗon talla haa tapaare bo haa ɓe ngara ɓe ngerɓa. Nden accu non a loro a heɗito a tawa ɓe ndilli, ɓe ndilli ɓe acci ma. To ɗum ɗo man ɗo, Jawmiraawo cenɗo be baawɗe on waɗi wurtini annabi Yusuf go, qissa njuutka naa ka en mbolwata haa ɗo. Haa o yehi o laami haa leddi Misra. Deerɗiraaɓe maako go, waato lori haa hannde kamɓe go ɓe njehi, ɓe ɗo ɗaɓɓita ɗawkere, ɓe njehi ɓe tawi mo haa ton. O annditi ɓe kanko, o waɗana ɓe booɗɗum, kamɓe ɓe kirritaaki, haa ɓaawo man on o wangani ɓe, haa ɓaawo man o wangani ɓe. Waato nde hannde laati baaba go, o wi'i ɓe njaha ɓe ngadda ɗum. Hannde ɓe njahi ɓe koosoy baaba go, ɓe ngaddi, deerɗiraaɓe go tori ɓe njaafo. Waato baaba go yaafo be annabi Yusuf haa deydey ko ɓe mbaɗi ɗum, mi on qissa njuutka, mi ɗo ta'a ka on. Waato haa ɗon go, annabi Yusuf ka wi'i yaafi wakkati man ɗon ɗon. Amma baaba ka wi'i haa, waato tammi ɓe yaafaago. Ɓe mbi'i haa ɗo goɗɗo ɗo faama derke'en kayla ko numi fuu waɗa. Derkeejo ko numi fuu o waɗa. Amma ndottiijo sey to hiimake. Sey to hiimi. Kanjum ɓe mbi'ata dabare ka wona haa ndotti'en, nden kuuɗe bo wona haa derke'en. Onon derke'en, to laati on kuwan ɗo, carwite ndotti'en. Kamɓe ɓe kiimoto. Ko ngam ɗabi'aaji ɓiɓɓe Aadama en mbi ɗon geɓe tati. Yeɓre woore kam, kala ko warani ɗum kesum pat waɗan tan, jooɗata numa. Irin man ɗon. Yimɓe kala ko wari haa maɓɓe, ko ɓe nani ɗo huunde hesre pat ɓe mbaɗan tan. Yeɓre wonde feere bo hiimoto haa laara ma, hiimoto seɗɗa haa laara tawon. Yeɓre wonde feere bo to huunde man nde hesre ka ko noy, ɓe mbatta nde tan. Waato to nde hesre ɓe anndaano nde ko ɓe ummi, ɓe mbatta nde sam. To woɓɓe feere bo kiimoto waɗa, jonta en ndaara le yaake en ummi ɗo, en tawi ɓe mbi en, ɓe ɗon no ngaazo ngecca yimɓe. Ɓe mbi'a sarla pantalon juulata, laɓi hakkiilo gootel hirsata. Debbo hirsataa sey to waawi ɓinngel gorgel. Yahi, yahi nonnon, ɓe ɗon no njooɗi dow nonnon, ɓe ɗo kiimo, ɓe ɗo kiimo, hannde ndotti'en man pat pantalonji man duhoto. Waato ɓe kiimi, ɓe kiimi, ɓe njahi be yaago zamanu, ɓe ga ɓe calino ɗum haa ɓe ngari ɓe njaɓi ɗum. To woɓɓe feere bo ɗon ɓe njaɓataa man sam, on nanan ɓe mbi'a on goɗɗo feere ɓornataa limse ɗe nasaara waɗi fuu sam. Haa keerol nguurndam maako, ɓe njaɓataa sam on, ɓe njaɓataa sam, irin maɓɓe bo ɗon. Waato, aywa, na'am, banni, to woɓɓe bo kiimoto. Waato irin wi'ooɓe kamɓe kam kala huunde hesre pat ɓe njaɓataa ɗo, kamɓe on duniya dillata wudina. Jonta téléphone ɗo ni ko wangi ɗo, woɓɓe feere ngalaa téléphone. Waato duniya wudini ɓe. Ɓe mbi to duniya nyooti limse, to a ɓornaaki ɗe, a ɗo yaha a tembo tan. To duniya nyooti limse, a ɓornaay ɗe, a ɗo yaha a tembo. Jonta ɗo mo walaa téléphone ɗo, o tawa geɗe maako fuu usti. Waato geɗe maako ɗuuɗɗe o heɓata. Goɗɗo maran haaje maako haa hokka mo huunde heftataa mo. Ɗon dow jahaangal saalo dilla. Masalan, ko nanndi banni. Goɗɗo maran haaje haa hisna mo. Yaake luumo men ɗo wuli ɗo ni, yimɓe ɗuuɗɓe haala téléphoneji man ɗo waɗi boutiqueji maɓɓe wuli. Goɗɗo feere ma ɓe ewni ɗum, o yi'i appel man, o wi mo ewnata mi njamndi 10 jemma, mi nootataa. Boutique maako wuli. Goɗɗo feere maɓɓi téléphone man, ɓe ewni ɗum, ɓe keɓaay ɗum. Irin ko nanndi banni. Kala huunde warnde haa duniya ɗo fuu to laati Islaama haɗaay nde ɗo, ɗum enen kam moƴƴere on Allah elti woɓɓe feere mbaɗana en ngam en nafitoro. Ngam goɗɗo muuminiijo kam, kala huunde moƴƴere haa duniya ɗo pat ɗum jey maako. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا. Aywa, na'am, waato kuuje laatiiɗe booɗɗe booɗɗe ɗo, walaa mo harminani ɗe muumini'en, ɗum jey muumini'en man. Goɗɗo nafitorto be man. Yaake ɓooyma no en tawi ɓe mbi'a baskur ɗo goɗɗo wa'ataa. Baskur ɗo taa goɗɗo wa'o. Na kosngal man gootal ɗo ma ɗum miimi on. Ɗo kaadire man ɗo ɗum haa lurngol. Kosngal ɗiɗaɓal ɗo ɗum miimi fahin. Nden gidon man ɗo deeli, waato Muhammadu. To a wa'i baskur ɗo, innde Muhammadu on a wa'i. Baskur be motoka pat wa'ataake. En tawi no banni, yahi, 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 warti hannde en ndonda wi'annooɓe non man dow motooji en dillida. Aywa, kamɓe kam zamanu haa ɓe mba'o ka saali, amma en ndondoto ɓe mba'oto, en ndondo ɓe en dillida. To banni yimɓe mba'i, waato woɓɓe feere to huunde wangunde pat ɓe corko tan nonnon, woɓɓe bo sey to hiimake, woɓɓe bo njaɓataa sam. To kadi derke'en ɓurna fuu kamɓe ka kala ko ɓe ngi'i kesum pat ɓe mbaɗat. Iga ɓe keftay ɗume woni ɗume. Ndotti'en bo kiimoto. Kanjum waɗi Annabi Yaqub ka wi'i yaafan ɓe, amma Yusuf ka yaafi ɓe iga wakkati man ɗon ɗon. Aywa, na'am. To kadi ɗon ɗon man ɗo ɗum jarriboore on Allah jarribi Annabi Yaqub. وقيل, wi'aama في قول العبد, haa konngol jeyaaɗo wi'go inna lil, jamɗi wakkati men wanna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته